На 10% адзначана зніжэнне колькасці грамадзян, якія пацярпелі ў выніку злачынных замахаў. На 41% стала меншай колькасць цяжкіх злачынстваў у сферах высокіх тэхналогій, таксама зніжэнне махлярства на 44%. Благодаря этим тенденциям мы можем констатировать то, что на территории региона стало намного спокойнее. В то же время у нас на территории области наблюдается ряд тревожных тенденций, над которыми государственные органы и органы прокуратуры будут работать. В частности, мы можем констатировать, что в первом квартале 2020 года значительно увеличилось на 7% количество дорожно-транспортных происшествий и увеличилось количество лиц, которые пострадали в дорожно-транспортных происшествиях. У планах на цякучы квартал выявіць, што канкрэтна прывяло да такой сітуацыі на дарогах, прааналізаваць кожны выпадак. Незначительно увеличилось количество пожаров, и мы можем наблюдать по текущей ситуации уже второго квартала 2020 года, что это связано во многом и с пожароопасной ситуацией, в том числе и в лесах. Мы проанализируем комплекс мер, которые принимаются государственными органами, и дадим свою оценку принимаемым мерам. Таксама нямала ўвагі будзе надавацца эканамічнай складаючай вобласці. Прырост пратэрміраванай знешняй дэбіторскай запазычанасці за першы квартал 2020 года павялічыўся на 9,9%.